Sbattisti u cuozzu? Ti dissi dammi un pugnu nta facci, d'accussì mi stai a casa, non ci vai a travagghiari. Finiscila, cosa nutuli. Mi jettu 'n malatia, accussì non ci vaju, ti dissi dammi un pugnu nta facci, ma chiami così? Ancora. Senza cirivieddu. Amunì, dammi stu pugnu, d'accussì mi stai un pocu a casa. Ma picchì? Ci dicu ca cadiu di scala, amunì, non ci dicu ca fusti tu. No, vatinni a travagghiari. Ti dissi dammi un pugnu nta facci, un favuri ti sta dumannannu, amunì, allestiti. Sicuru? Ahi, ora, amunì. Bellu chinu chinu. Ma picchì io? Un ma firu. Un mi taliari. E poi mi scantu ca mi rumpu a manu. Fangu. Un ti struppii a manu, mettiti un tovagliolu. Amunì, allestiti. Ancora ca ci pensi sì, amunì, allestiti, dammi stu pugnu nta facci, amunì ca scurò. Viri ca ti struppii. Allestiti. Bellu chinu. Sì, bellu chinu, bellu forti, fammi fari diventari un bellu occhiu nivuru nivuru. Arrivu. Vai, un prunu ava essiri. Amunì. Chi stu pugnu mu chiama, amunì, cafudda chiù forti, un sintiu nenti, amunì. Ma chi mi levi sopracciglia? Cafudda, cafudda ti dissi. Cretinu. Amunì. Cafudda, bella, arraggiata a essiri. Basta. Posa stu tovagliolu, amunì, amunì, cafudda, così. Amunì. Ancora? N'autru. Cafudda, amunì, non sintiu nenti, cafudda, amunì, sangu ava nesci. Cafudda, amunì, accussì. Tuttu ti rapivu. I punti ci vuonnu. Un c'è bisognu ca va chiù a travagghiari. Finisci.